Those alien bastards are gonna pay for shooting up my ride. Duke on tõesti tagasi. Tänasest on võimalik tasuta alla laadida Duke Nukem Forever demo versiooni. Panin siis esimesel võimalusel käpad peale sellisele kurikuulsele demole ning nüüd selles eelvaates räägingi teile, milliseks kujunes minu arvamus mängust. Demo algab siis suure jalgpalli väljaku WC-st. No, Duke'i kohta tavaline, kuid sealt edasi tuli ette rida negatiivseid asju mängu juures. Kõige esimene asi, mis silma jäi, on kesine graafika. See on mitu aastat maas hetkel turul olevatest mängudest. That's so crazy, it just might work. Järgmine asi, mis meid tibake isegi ehmatas, olid nähtamatud seinad. Üle lamava inimese polnud võimalik ei jalutada ega hüpata. Suhteliselt tobe. Peale suurt bossi võitlust läheb mäng edasi kõrbes, kus antakse siis võimalus sõita koheselt suure monster truckiga. Imestasin tegelikult, et nad selle demosse panid, kuna juba videotes tundus see olema tohutu fail. Nii see ka oli. Duke Nukem pole mõeldud masinate jaoks. Juhitavus oli lihtsalt kohutav. Õnneks ei pidanud palju sellega sõitma. Mis aga kõrbe osas meeldis, oli see, et iga nurga taha oli pandud uus relv, mida sai siis järgi proovida. Ning muidugi lemmikuks sai shrink gun, ehk siis relv, mis muudab iga vaenlase tikukarbi suuruseks. Lootsin, et sellise vaese tegelase juurde minnes pean veel hiire klappi või muud seesugust vajutama, kuid seda teha ei saa, sest selle jaoks on tehtud automaatne animatsioon. Graafik oli kõrbe osas ikka väga kesine. Kurb, kuid õnneks on see vaid üks osa ning räägitakse, et Duke Nukem Foreveri täisversioon peaks olema korralik 15 tundi pikk isegi. Seda ma tahan juba näha. Mis mulle aga meeldis, oli see, et vaenlase sai juppideks lasta. Seda on alati tore vaadata, kui selline efekt on juurde lisatud mängu. Kuigi siin paistis see tiba odav olema, kuid sellegi poolest on jupitamine olemas. Peale väikest koopekskursiooni oligi demo läbi ning jäin arvuti taha tahtmisega proovida juba täisversiooni. Ilmselt ka selle lähipäevadel juba saan ning ülevaate teieni toon. Seniks aga nautige Duke Nukem Foreveri demo versiooni. Ning muljetage ka kommentaarides, kuidas ise demoga rahule jäite, kas vastas demo teie ootustele või mitte. Igal juhul ärge laske siis kuumadel Eestimaa suvepäevadel endast kõike võtta ning loovutage ka mõned tunnid arvuti taga olemiseks, sest mänge, mida suvel mängida, on nii mõndagi. Näeme siis üsna peatselt taas. Hell, I'd still hit it.